que vaya, que vaya. Para adelante, para adelante. Cuidado. Vamos, Damián, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. ¡Párate más cerca! Quítala, me quítala. Vamos, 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 vamos. Tócala. Quítala, bien, quítala, quítala. Vamos, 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 Damián. Vamos, Con el pie, con el pie. cuidado, cuidado. ¡Suba! ¡Vamos, Dani! Buena, ¡Vamos, buena. Ronnie, vamos! Mete aquí, mira, ahí se puede. ¡Vamos, vamos! Adelante, adelante. ¡Cuidado, cuidado! ¡No pases! Vale. ¡Vamos, vamos, Damián! ¡Vamos, Damián! ¡Vamos, vamos, vamos!
ya, man, ahí está. Otra vez, utiliza la izquierda. No, ahí es para. Se puede sacar con la mano o con el pie. Cuerpo, es hombro. Vamos, Damián, otro. Es hombro que va. Vamos, Damián, súbele, vamos. No te hagas eso. Vamos, vamos, Sáltalo, sáltalo. eso, vamos, vamos. Adelante, adelante. Vamos, Willy, vamos, vamos. Vamos, Matea. Vamos, vamos. Patea, patea. Bájala, bájala, Freddy, bájala, bájala. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Daniel, patea. Vamos, vamos. Bien, bien, carajo. ¡Ey! No pase. No hay nada, no hay nada. Vamos, vamos, vamos. Pega.
que lo saquen a Rooney para que descanse. Segundo tiempo al final. ¡Vamos, Estrella! Sí, juega, sí. Ah.